Liquor ammoniae. Recipe uncias octo muriatis ammoniae. Uncias sex calcis recentis. Octarios quatuor aquae. Superinfunde octarium aquae calci, tum contege vas, et sepone per horam. Dein adice muriatem ammoniae, et reliquam aquam prius fervefactam, et contege vas iterum. Cola liquorem postquam refrixerit. Tum destillent fluiduntiae duodecim liquoris ammoniae in receptaculum. Calor eius non superet gradum quinquagesimum. Pondus specificum liquoris ammoniae est ad pondus aquae destillatae, ut non gentae et sexaginta partes sunt ad mille partes.